Unión Radio, Nashquots Choacue. Solok Salisantilhu. Sayil Cholehil Choacue at Quasquitsin. Ninkela kulbal selqa hela in solok Salisantilhu. Lish holomile katsolbal chiruli kutana inashye. Li Dios sash yang lish tenamit. Ho aksh katsolchak saibliqat solbal lishe numekchak. Nakke kwak lish tenamit liqaqwa Dios sali chaqichoch. Liqaqwa ahkwi kiroch benihe. Utkishkut besirib hohun li chaqr. Chiruli kutan linak amok be chiruheb. Ut hohun li sham chiruli okin linaten anke bahkwire renakingatere kalike ut renakteri lish be. Rahlal naqli choklain na shaqlik manaqli sham na shaqlik eblishtenamit liqaqwa tentonaqte shaqlik tentonaqte kwaklesi kuchik lishloq lahmueba liqaqwa Dios ut akrere li junjun chiteb nekeshkeyat qlishnaheb sashjun sutam li loq lahmueba lain shbanaq li loq lahmueba lain haan li nashkhalam uchi lish qoharibal liqaqwa Dios sashyanqeb lishtenamit sa lishka shukutil li nahe khain oshte plitenamit li nekesh kwaklesi lish muebaleb sa shkhun sutam li loq lak muebal nak akshaqsho chik li nahe nak akibam bil chik li nahe liqaqwa Dios nakube chaq utnak okhla sa lishnah aranza shyanqeb lishtenamit aban khonashche li hu números sa li capítulo 2 taqil aniheb li tepan li nekek okhlak chishkat qtsaqal manaqsash khachal lishka shukutil li loqlaq nakhej salihu números capítulo 2 versículo 3 nashye naqsash khachal relepsaq eblaq juda chan utlishteb rochben lishbandere nekesh kwaklesi lishmuebale sash khachal rukeb eblaq ruben haneb li nekesh kwaklesi lishmuebale naqataw versículo 10 Sali versículo 18 nashyenak halach Efraín li negesh kwaklesi lish muebaleb sash khayal rokep li saqe. Ut sali versículo 25 naklishte paleb lachdan negesh kwaklesi lish muebaleb sash khayal releb i. Arwach eqe chshkhunilain. Eretal nakli khunkhun reheb li tebain negesh kwaklesi lish muebaleb saibli nakhekh li akshqil chikanan. Ut khun li retalileb khun lishbandere chan renaqte nawek naqhanep likwanke baran ustalisantil humo konash cholop tatsaqal chiqu karuchi talil likwank chiru lishbandere kwa khulina leb linekeshpa ebli komon linekeshchal shqheb solbal chirishain kho tanali nashye sali Génesis capítulo 49 ut lihu Deuteronomio capítulo 33 linekeshche naqkwanke khun li khalam u linakutuk reheb aniheb li junjun chitepain. Utnikeshye jikamain. Chiru lish bandereb la juda, kwan lish halam u jun li kakkoch. Sa lish bandereb eb la ruben, lish halam u ha jun li quing. Manak lish naqru li quing. Chiru lish bandereb eb la Efraín, jun li kwakash. Ut chiru lish bandereb eb la dan, jun li tiwi. Karuch eqesh nawbal chishkhoni lain. Ahultikaq eblikahib li yo kep li nashchechaq li qatsol bal chiru li kutan ikwer li khalan rilo bale huna ilok kamali kakkoh hun chikna ilok ho li poyenam chan ho li quing hun chikna ilok ho li kwakash ut hun na ilok kamali tiwi kwankat qeb sa arweb chan chikamain ha li nashchechaq salihu Ezekiel ha ana anlik ay naqeb chaq tsol bal eblach tsolonel chirish li ratin liqaqwa Dios nakhter li ak Jerusalén li na atinak kui li hu Apocalipsis capítulo 21 versículo 12 ut versículo 13 li nashchenak kwan oshteb salishka shukutil li na khechan nakatim oqaq kui renaqtachikaq kui chiril bal chisikbal li ratin liqaqwa Diosain li akhel saqalru naqtaqatawru naqkwan haan rikinchish khuni lain haan naqli khunilik kishsik liqaqwa Dios haan kwank sashyanqeb lishtenamit kiraxsh kwaklesinkil khunish qoharibal sashyanq li poyenam ustamaka chik lish khalam u chinkileb lishkwanjik liqaqwa Dios saqayanqa naqkwan khor sheril chaq eblishtenamit litenamit Israel chanrunak toruq chinachok salish qoharibal liqaqwa Dios naqkwan
Juan jun li anni nanachobresin qerikin utaan li qaqwa Jesús laqkololqe. Banti shakwe naqshinaguch beni chiru li jun kamukain sa liqaq angel solok salisantil hu ninkela waqbal re naqtoakuch beni sa jun chikliqaq angel.